Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара сколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсабаратә рыцҳара ԥхасҭа ӷәӷәа знаҭаз Гагра араион аҿынтәи ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа руак аҿы. Аԥсны анапхгара аибашьра аветеранцәеи иҭахаз рҭаацәеи аинвалидцәеи атәанчахәы рзыршәоит, ирзыҟарҵоит ацхыраара. Аҟәатәи аботаникатә институт иаҵанакуа абаҳча иаҭаауа рхыԥхьаӡара акыр ирацәаҩуп. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа визитла даҭааит Ҟабарда-Балкартәи Ареспублика аҳҭнықалақь Нальчик. Иара ихы алаирхәоит Жәларбжьаратәи аҿар турист-патриот форум «Единый Кавказ» апроекттә сессиа. Ари афорум аусура ахыркәшахоит ахәашаҽны. Асессиа аҟны ирылацәажәоит еиуеиԥшым азҵаарақәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы атуризм арҿиара, асасдкылара, Кавказ ажәларқәа рыбжьара амилаҭбжьаратәи адинхаҵаратәи еимадара арӷәӷәара уҳәа убас егьырҭгьы. Важнейшей задачей является разработка концепции укрепления межнационального и межконфессионального взаимодействия и единства народов Кавказа. Абхазия всегда готова активно участвовать в реализации полезных и важных инициатив с братской Кабардино-Балкарской Республикой. Мы придаём большое значение роли молодёжи в развитии туризма и индустрии гостеприимства. Республика Абхазия, определив туризм основным вектором своего развития, готова к обмену опытом и формированию совместных инициатив в рамках этого форума и шире, в рамках межрегионального и международного сотрудничества. Молодёжь — это будущее, и её вклад в развитие туризма является определяющим фактором успеха и процветания. Желаю всем участникам форума «Единый Кавказ» продуктивной работы, интересных дискуссий и вдохновения в реализации поставленных задач. Пусть каждая инициатива принесёт плоды и укрепит связи между нашими братскими народами. Никарагуа иҟоу Аԥснытәи аделегациа рхы аладырхәит Сандинисттәи ареволиуциа 44 шықәса ахыҵра иазкны имҩаԥгаз аныҳәа. Манагуа ареволиуциа ашҭаҿы иқәгыланы ицәажәеит акомандант Даниель Ортега, атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Росарио Мурилио. Имҩаԥган аныҳәатә концерт. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Џьопуа Никарагуа анапхгаҩы Даниель Ортега ииҭеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иара ихьӡала иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы. Беслан Џьопуа Никарагуа анапхгара иҭабуп ҳәа реиҳәеит иҟарҵо адгыларазы. Никарагуа ажәлар ирзеиӷьасшьеит аҭынчреи аманшәалареи. 2023 шықәса рзы Аԥсны аиҳабыра аобиектқәа реиҭашьақәыргыларазы еиқәнаршәаз аплан анагӡашьа иалацәажәеит аԥыза-министр Александр Анқәаб имҩаԥигаз аилацәажәараҿы. Уи иалахәын акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба, анаплакы «Аԥсны ргылара» адиректор хада Руслан Тәанба. Аргыларақәа аиҭашьақәыргыларақәа мҩаԥыргоит ареспубликатә биуџьет ахархәарала, уи иартәоит 270 миллион мааҭ. Акапиталтә ргылареи Аԥсны ргылареи рнапхгаҩцәа иҟарҵаз аинформациала, ареспублика арегионқәа зегьы рҟны аргылаҩцәа аусурақәа рынагӡара иалагоит. Аԥыза-министр Александр Анқәаб иазгәеиҭеит, зегь раԥхьа иргыланы аҵарашықәс ҿыц иалагаанӡа азеиԥш ҵарадырратә школқәа рҟны аусурақәа шхыркәшатәу. Иахьа ашьыжь инаркны Гагра араион аҿы аус руан Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа. Дара излаарыцҳауа ала, Гагра араион аҿы аҭыԥ змаз аԥсабаратә рыцҳара иахҟьаны аӡы зҵалаз, ибгаз амҩадуқәеи ахыбрақәеи реиҭашьақәыргылара иаразнак нап шаркызгьы, макьанагьы иҟаҵатәу маҷӡам. Амшцәгьа ахҟьаԥҟьақәа иаарласны рыԥыхраз иаԥҵан ареспубликатә комиссиа. Уажәы араион ахадареи ауааԥсыреи атәыла анапхгареи зегь рымчқәа еилаҵаны аусурақәа мҩаԥыргоит. Ааха зауз ауааԥсыра рхала рымч ахьынӡақәхо рыҩны ргәара дрыцқьоит. Алаҳаӡы ақыҭаҿы мацара аӡы зҵалаз аҭаацәарақәа 100 иреиҳауп. Дара Гагра араион ахадара ашҟа арзаҳалқәа рҩит ацхыраара рырҭарц азы. Иҳәатәуп амшцәгьа иахҟьаны аԥхасҭа шрыҭаз асасааирҭақәагьы. Ҳкорреспондентцәа Гагратәи ранҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа руак аҿы. Аԥсны анапхгара аибашьра аветеранцәеи иҭахаз рҭаацәеи аинвалидцәеи атәанчахәы рзыршәоит, ирзыҟарҵоит ацхыраара. Ари аус убасгьы иалахәуп иҳәынҭқарратәу, ибиуџьеттәым аинвалидцәа рфонд. Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистр Руслан Аџьба инарҭбаан далацәажәеит аиҳабыра иҟарҵо ацхыраара шеихшоу атәы. Атема иацылҵоит Чазина Ханагәыԥҳа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәеи аинвалидцәеи иҭахаз рҭаацәеи аҳәынҭқарра аҟынтә ироуеит еиуеиԥшым асоциалтә цхыраарақәа. 2022-тәи ашықәс азы 367-ҩык актәи агәыԥ аинвалидцәа атәанчахәытә фонд аҟынтә ироуеит 42 миллиони 298 нызқь мааҭ аԥара. Дара мызкы 10 нызқь мааҭ атәанчахәы рзыԥҵәоуп. Аҩбатәи агәыԥ 2303-ҩык ыҟоуп, урҭ ироуа 7500 мааҭ. 22-тәи ашықәс азыҳәан 223 миллиони 328 нызқь мааҭ аԥара рзоушьҭын. Ахԥатәи агәыԥ 86-ҩык роуп иҟоу, 6000 бжаки мааҭ роуеит, урҭ 6 миллионки 755 нызқь мааҭ рзоушьҭын. Нас иаҳгозар, иҟоуп убри аҩыза категориак Аԥсны аҩныҵҟа, ҩ-пенсиак зауо. Ари категориа заҵәык ауп иҟоу, уи иалаҳкааит, азакәан анрыдыркылаз иалыркааит. Иҭахаз рҭаацәа, иара ихаҭа данинвалиду. Иаргьы аибашьра далахәын, иаҳҳәап, аби аҷкәыни, аҷкәын дҭахеит, аб аинвалидра анимоу, убри аинвалидразгьы нас иҭахаз рҭаацәа рпенсиагьы роуеит. Урҭ зынӡа ԥшьҩык роуп иҳамоу, аха дара хаҭала иалкааны иҳамоуп, убырҭ ирзоушьҭын ииасыз ашықәс азыҳәаны 684 нызқь мааҭ аԥара. Иҭахаз рҭаацәагьы категориала еихшоуп, дара рхыԥхьаӡара зықьҩык иреиҳауп. Иаҳхысыз ашықәс азы атәанчахәытә фонд аҟынтәи ирзоужьын 72 миллиони 525 нызқь мааҭ. Иҟоуп арезерв аҿы иҟаз аибашьцәа, абри аибашьра ашьҭахь Гал араион, Кәыдры-Аҩхаа иҳамаз ахҭысқәа ирхырҟьаны иҭахаз. Урҭ 231-ҩык атәанчахәы зауо, 15 миллиони 859 нызқь мааҭ аԥара рзоушьҭын. Иара убас арра иахысуаз аибашьра ашьҭахь ахәрақәа иҭахаз 65 ҭаацәа, урҭ 65-ҩык аԥара зауа, 2 миллионк 200 нызқь мааҭ аԥара рзоушьҭын. Резервисты Вооружённых сил Республики Абхазия ҳәа акатегориа ара иалкааны исҳәеит. Урҭ аибашьра ашьҭахь Галгьы, нас Кәыдры-Аҩхаагьы иҭахаз, ахәрақәа зауз, урҭгьы пенсиала, цхыраагӡақәа рыла абарҭ аветеран, инвалидцәа, аибашьра инвалидцәеи дареи еиҟаратәуп. Иҭахаз рҭаацәа ироуеит 5500 мааҭ, аинвалидцәа 10 нызқь актәи агәыԥ, аҩбатәи агәыԥ быжьбеи-бжаки, ахԥатәи агәыԥ фбеи-бжаки, егьырҭ аветеранцәа ироуа аҟара роуеит урҭгьы. Нхыҵ Кавказынтәи, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәигьы хатә гәаԥхарала иааны аибашьраҿы иҳавагылаз урҭ 37-ҩык иҭахаз рҭаацәа аԥара зауа ыҟоуп, урҭ 5 миллионки 584 нызқь мааҭ аԥара рзоушьҭын. Нас ишьақәырӷәӷәоуп убри аҩыза акатегориа, аинвалид иԥсҭазаара даналҵлак, иара иҭаацәарагьы ацхыраарақәа роуеит, убас атәанчахәгьы роуеит. Урҭ ироуа атәанчахәы иҭахаз ироуа еиҟаратәны иҟаҵоуп. Убри аҟынтә иаҳҳәозар, иԥсыз аинвалидцәа рҭаацәа 731-ҩык иахьа апенсиа зауа, 22-тәи ашықәс азыҳәан 52 миллиони 116 нызқь мааҭ аԥара рзоушьҭын, арезерв аҟынтәи иԥсыз, аинвалид иԥсыз хәҩык ироуеит, урҭ 438 нызқь мааҭ аԥара рзоушьҭын. Иара убас иҟоуп аперсоналтә пенсиа, урҭгьы аинвалидцәа актәи агәыԥ змоу роуп, убас 36-ҩык апенсиа роуеит, урҭ ирзоушьҭын 5 миллионк инреиҳаны аԥара. Иара убас иҟоуп акатегориа амедалқәеи аорденқәеи змоу, убас Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ змоу 13-ҩык атәанчахәы роуит. Урҭ ҵыԥх ирзоужьын миллионки 158 нызқь мааҭ. Орден Леона захьӡу змоу 257-ҩык, 17 миллиони 839 нызқь мааҭ. За отвагу убри змоу 1762-ҩык ироуеит апенсиа, 114 миллиони 575 нызқь мааҭ аԥара. Абри нас уажәы еидкылан иуҳәозар, тәанчахәы зауз 22-тәи ашықәс 7000-ҩык рҟынӡа ироуеит атәанчахәы. Зынӡа 2022-тәи ашықәс азыҳәан атәанчахә фонд абиуџьет аҟынтәи ирзоушьҭын 556 миллиони 14 нызқь мааҭ аԥара. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа ибиуџьеттәым рфонд аветеранцәа рзы имҩаԥнагоит еиуеиԥшым аусқәа. Ҳтәыла аҩныҵҟа ахәышәтәра иахысуа ирзоужьын 10-10 нызқь мааҭ. Убыс 546-ҩык 22-тәи ашықәс азыҳәан ацхыраара роут 4 миллионки 190 нызқь мааҭи. Материалтә цхыраара абри ачымазара ирыхьыз аилкаара азыҳәан, ахәаԥшра азыҳәан, Аԥсны иналҵны ицо обследование, ус урысшәала уҳәозар, мҩаԥызго убырҭ 42-ҩык ҵыԥх Аԥсны иалҵны ицаны рхы гәарҭеит, убырҭ 560 нызқь мааҭ аԥара рзоушьҭын, уи 10 нызқь инаркны, 30 нызқь рҟынӡа ацхыраара роуеит. Иаҳҳәап, Шәача ақалақь акәзар, иааигәоуп азыҳәан уа 10 нызқь роуазар, наҟ ахара ицо 30 нызқь мааҭ рҟынӡа роуеит. Иахцо рымҩахь инырхо абри аԥарақәа, нас убри хәыҷык цхыраара роурц азыҳәаны ирзоурышьҭуеит аԥара. Иаҳҳәап, иара аинвалид ихаҭа ҵыԥхтәи ашықәс иаҳгозар, 30 нызқь мааҭ иоуеит. Актәи агәыԥ, зхала зхы иамыхәо, убри аӡә дицзар акәзар, убри ицугьы 20 нызқь мааҭ иоуан, еицаны 50 нызқь мааҭ актәи агәыԥ ироуан, аҩбатәи агәыԥ 30 нызқь мааҭ. Убырҭ 271-ҩык рхы иадырхәеит, убри ҵыԥх ицеит Урыстәылаҟа аиҳарак, Ермантәылаҟа ицогьы ыҟоуп. Убырҭ ироут 1 миллионки 370 нызқь мааҭ аԥара. Абра хыхь исҳәоз, ҳҳәап, абри Урыстәылаҟа ицоз ҵыԥх 30 нызқь мааҭ зауаз, сынтәа 40 роуеит, урҭ ирыццо аӡәыр дыҟазар, урҭ 20 ахьроуаз, 30 роуеит, уагьы ишьҭыхуп сынтәатәи ҳазҭалаз ашықәс. 273-ҩык аветеранцәа афонд абзоурала рхаԥыцқәа рхәышәтәит, иҟарҵеит апротезқәа. Уи иақәхарџьын 13 миллиони 162 нызқь мааҭ. Ҵыԥхтәи ашықәс азы ари аус иазыԥҵәан 60 нызқь мааҭ аԥара еиҳамкәа, сынтәа акәзар 100 нызқь мааҭ рҟынӡа ацхыраара ҟарҵоит. Асанатор-курорт ахәышәтәра азыҳәаны 11 миллиони 708 нызқь ныхын, абарҭ рымҩахь ацара ара-ара азыҳәаны 6 миллионки 680 нызқь мааҭ ныхын. Иара убас иуеиԥшым абри аинвалидцәа ирзаархәоит ацхыраагӡақәа, иаҳҳәап, очки, ма ирымоу иахьа оборудование рхы иадырхәо, абатареика аҭахума, мамзаргьы џьара иара ремонтк аҭахзар, убрагьы ирыцхраауеит, убри убас иныхын 5 миллионки 18 нызқь мааҭ аԥара. Аинвалидцәа рфонд абиуџьет аҟынтәи 8 миллион мааҭ Агәыӡератәи агоспиталь иазоужьын амедицинатә мыругақәа раахәаразы. Иара убас, иаҳхысыз ашықәсазы афонд абиуџьет аҟынтәи аветеранцәа хәшәыла реиқәыршәара иахҭынҵан 41 миллиони 511 нызқь мааҭ. Аматериалтә цхыраара роуан иԥсыз аинвалидцәа рҭаацәара. Убас 50 нызқь мааҭ ҭаацәак ироуан ҵыԥх, сынтәа уи шьҭырхит 100 нызқь рҟынӡа. Сынтәа 100 нызқь мааҭ аԥара роуеит иԥсыз аинвалид иҭаацәара. Убыс иныхын ҵыԥх 5 миллионки 200 нызқь мааҭ аԥара. Иара егьырахь иаҳҳәозар, абра иԥахьа ишысҳәаз еиԥш, рцара ара-ара, Урыстәылоума, Ермантәылоума ицо, абилеҭқәа аахәара, асамолиот, апоезд излацо, 5 миллионки 399 нызқь мааҭ аԥара ныхын. Урыстәыла зҽызхәшәтәуаз 33 миллиони 673 нызқь мааҭ аԥара рықәырӡын, иныхын, убрахь ирышьҭит. Иара убас апротезирование, апротезқәа раахәара, аинвалидцәа рыҟаҵара, убри миллионк инареиҳаны, миллионк 18 нызқь мааҭ аԥара ныхын. Еидҵаны абри зегьы иуҳәозар, ҵыԥхтәи 2022-тәи ашықәс аинвалидцәа рфонд инахит 139 миллиони 483 нызқь мааҭ аԥара. Иара убри анаҩс, абарҭ афондқәа иҟарҵаз аус анаҩс, абра аԥыхьа исҳәон атәанчара иҟоу, ироуа атәанчахәқәа, иҟоуп категориақәак иалкааны, иҵегьы ироуа атәанчахә анаҩсгьы ацхыраагӡақәа зауа. Урҭ аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи ҳара ҳаминистррала ироуеит, ус ишьақәырӷәӷәоуп ф категориак, урҭ иреиуоуп зыҷкәын заҵәы дҭахаз, ҩыџьа заҵә дҭахаз, агьи аинвалидцәа актәи агәыԥ змоу, урҭ ироуеит ацхыраагӡа, 10 нызқь мааҭ тәанчахәны ироуеит, 10 нызқь мааҭ цхыраагӡаҵас ироуеит аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи. Убарҭ акатегориақәа рызегьы еидкылан иугозар, ҵыԥх ирықәҳарӡит ҳминистрра аҟынтәи, аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтәи иҳауаз аԥарақәа рҟынтәи 55 миллиони 217 нызқь мааҭ аԥара. Аԥсны асоциалтә еиқәыршәареи адемографиатә политикеи рминистрра иара убас анхарҭа змам ҳтәыла ауааԥсыра анхарҭақәа рыла еиқәнаршәоит. Уи апрограмма аҟынгьы иалкаан ирымоуп актәи агәыԥ аинвалидцәеи аибашьраан иҭахаз рҭаацәеи. Ҵыԥхтәи ашықәс ҳгозар, уа ԥшь-ҭаацәак роуп, ҩ-миллионки бжаки ацхыраара роут. Сынтәа иацҳҵеит уи апрограмма, убри актәи агәыԥ змоу аинвалидцәа арзаҳал алазҵаз зегьы ҳрыхәаԥшит, убри нас рызегьы ацхыраара роуратәы иҟаҳҵеит. Егьирахь макьана иаҳцәынханы иҟоуп, арзаҳал зҩыз рацәоуп, иҭахаз рҭаацәа, урҭгьы сынтәатәи ашықәс уажәшьҭа иаҳаркит, аха ҳаԥхьаҟа иааиуа ашықәсқәа рзыҳәан урҭ акатегориақәагьы ҳрыхәаԥшуеит, анхарҭатә ҭыԥала реиқәыршәара азыҳәан. Абри зегьы исҳәаз, сара, ҳара ҳминистрра иҟанаҵаз аусқәа имҩаԥнагаз, зынӡа 57 миллиони 717 нызқь мааҭ аԥара азоуҳашьҭит. Атәанчахәы 556 миллиони 14 нызқь мааҭ аԥара аунашьҭит. Аинвалидцәа рфонд аҿы 139 миллиони 483 нызқь мааҭ. Зегьы ааидҵаны иуҳәозар, абри ҳара ҳминистрра иаҵанакуа, ахылаԥшра занаҭо абарҭ аусбарҭақәеи рус аҿы ҵыԥхтәи ашықәс азыҳәаны 753 миллиони 217 нызқь мааҭ аԥара оушьҭын. Аминистр Руслан Аџьба иазгәеиҭеит аветеранцәеи иҭахаз аибашьцәеи рхәыҷқәа рҵарахә аминистрра ишахнамшәаауа. Иара инаҵшьны иҳәеит ари азҵаара аҳәынҭқарра аҟынтә адгылара шамоу. Арзаҳалқәа рҩуеит, аҳәынҭқарра ахада ишҟоума, аԥыза-министр ишҟоума, аҵарадырра аминистр ишҟоума, убрахь, убрантәи ироуеит еиуеиԥшым ацхыраарақәа, уи Аԥсны аҩнуҵҟа мацара акәӡам, Аԥсны анҭыҵгьы аҵара зҵо рхәыҷқәа рҵара аҵара иахыршәаауеит. Уи нас аибашьра иаалгеижьҭеи уи аҩыза апрактика мҩаԥыргоит, есымшагьы иҟоуп. Иара анаҩсгьы иаҳҳәап, агәабзиарахьчара аминистррагьы еиуеиԥшым апрограммақәа мҩаԥнагоит, абри агәабзиарахьчара аганахьала, ахәшәтәра аганахьала, аветеранцәеи аинвалидцәеи ацхыраара рыҭара уигьы мҩаԥысуп. Арезерв аинвалидцәагьы, аибашьра аинвалидцәагьы рхәыҷқәа 18 шықәса рхыҵаанӡа аӡәыцыԥхьаӡа 1000 мааҭ рзацлоит абри ироуа апенсиа. Ааигәа жәлар реизараҿы ирыдыркылеит азакәан Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рыстатус шьақәзырӷәӷәо. Азакәан еилнаргароуп аибашьра иалахәызи, аибашьраан ахырӷәӷәарҭақәа рҿы абџьар зкымыз, аха афронт иацхраауази, иара убас аинвалид истатус зыхәҭоу, урҭ рҭаацәа иарбан социалтә гарантиақәоу аҳәынҭқарра аҟынтәи ироуа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аботаникатә институт иаҵанакуа абаҳча иаҭаауа рхыԥхьаӡара акыр ирацәаҩуп. Уи еиҳагьы иацлоит аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа раан. Изеиԥшроузеи иахьа ашәаԥыџьаԥи аҵиааи рҭагылазаашьа? Ари азҵаара аҭак адица Саӷариаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҟәатәи аботаникатә баҳча аҭоурых хацыркхеит 200 шықәса раԥхьа. Иара ԥхьаӡоуп Кавказ иаҵанакуа абаҳчақәа рыбжьара реиҳа ихатәроу акы акәны. Араҟа еиҭаҳауп адунеи акәакьқәа рҟынтәи иааго зқьыла еиуеиԥшым аҵиаақәа рыхкқәа. Аботаникатә баҳча зыԥсы ҭоу аиаҵәара иагәылыҳәҳәа, ауаҩы ибла хызкуа аԥшӡара иҭалаҳан иаго ашьхеи амшыни рыбжьара Аҟәа агәаны ишьҭоуп. Ақалақь ахаҿра арԥшӡоит. Иара иаҵанакуеит 50 гектар инарзынаԥшуа адгьыл. Ари абаҳчаҟны ирааӡоит адәахьы шамахамзар ауаҩ илаԥш иҵамшәо аҵиаақәеи ашәҭқәеи. Ҵиаала иҩычоу Аҟәатәи аботаникатә баҳчаҿы аԥхынтәи аамҭа иалагӡаны ишәҭуеит хкы рацәала ашәҭқәа. Урҭ ируакуп иахьа зыӡбахә ҳамоу агапантус зонтичный, иара аагоуп Африкантәи. Иара ҳтәылаҿы ишәҭуеит хы-ԥшшәык рыла. Уи ашәҭра иазыԥҵәоуп ҩымз аамҭа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа аботаникатә баҳчаҟны изызҳауаз аҵиаақәа реиҳарак хырҵәеит, ирызгозгьы ргеит. Ажәакала, шықәсы рацәала еихарҳауаз аҵиаақәа ирырҭеит аԥхасҭа ду. Аиааира ашьҭахь аботаникатә институт аусзуҩцәа рымчқәа еилаҵаны уи аиҭашьақәыргыларазы аусқәа нап рдыркит. Иахьа араҟа ирызҳауеит, ишәҭуеит хкы рацәала аҵиаақәеи ашәҭқәеи. Урҭ ианаамҭоу ирхәышәтәуеит, ирықәнаго ахылаԥшра рырҭоит араҟа аус зуа аспециалистцәа, агрономцәа. Ҩычагатә ашәҭқәа ҳара иҳамоуп 800 раҟара. Уажәы ибзианы иԥшӡаны ишәҭуеит алилейникқәа, агапантус зонтичный захьӡу, белоперонная капельная, убас иҵегьы ирацәаны. Ашәҭ ҩычагатә ҵиаақәа ирызку ҳара иҳамоуп аҟәша, уаҟа аус ируеит агрономцәа, ианаамҭоу ирхәышәтәуеит ашәҭқәа. Иахьа Аҟәатәи аботаникатә баҳча иаҭаауеит зқьҩыла аԥсшьаҩцәа, асасцәа. Урҭ ражәақәа рыла, даҽа тәылак аҟны ас еиԥш шәаԥыџьаԥла ибеиоу абаҳчақәа маҷуп. Магнолия и вот эта вот гардения, пахнет ароматно вообще, просто вот мы такие зашли, как бы не поняли вообще, откуда этот аромат, потом уже начали, как читайте инструкцию, да, впечатлили, пальмы впечатлили. Ну, очень вообще, просто у нас как бы очень скудная растительность, мы же со степей, и поэтому это всегда так впечатляет. Аинститут аусзуҩцәа ражәақәа рыла, араҟа ирааӡо аҵиаақәа рхыԥхьаӡара аизырҳареи рхарҭәаареи рзы ирылшо зегь ҟарҵоит. Уажәазы араҟа ирызҳауеит 4000 инарзынаԥшуа хкы рацәала аҵиаақәеи ашәҭқәеи. Адица Саӷариаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа дааныркылеит Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан инхо Русҭам Чамагәуа. Иара идырбалеит анаркотикатә маҭәашьарқәа. Шәахәаԥш аминистрра апресс-маҵзура анҵамҭа. Изакәанымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара алагаҩагара, насгьы Аԥсныҟа аагара хыԥхьаӡара рацәала идрыԥхьаӡалоит 1982 шықәса рзы ииз Гәдоуҭа араион Аҷандара ақыҭан инхо Чамагәуа Русҭам Станислав-иԥа. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан иԥшаан ишкәакәаз илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәара, анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит илгаз амаҭәашьар арҩашьыга метадон шакәыз. Уи атәылаҩ Чамагәуа изакәанымкәа Урыстәылатәи Афедерациа аҟны иаахәаны Аԥсны агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ Ԥсоу аҳәаа иахганы ареспубликахь иҭеигалеит. Русҭам Чамагәуа иаанкыларазы аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра алинеитә усбарҭа атранспорт аҟны Гагратәи алинеитә ҟәша ашьаусԥшаара гәыԥ аусзуҩцәа. Иаанкыло иганахьала, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷи аҩбатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭеи рыла ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҳәынҭқарра атранспорттә прокуратура. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, хәашаҽны Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 17-22, ҽынла 22-31 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.